Zaman dulu, setiap pagi suara saya membangunkan rumah ini. Lagu, berita, candaan penyiar, semua hidup. Yah, kamu tua, bro. Sekarang semua orang pakai aku. Mau jazz, rock, K-pop, podcast? Tinggal klik. Bebas pilih lagu sesuka hati. Pilihanku memang terbatas. Tapi justru itu yang bikin spesial. Tak perlu cari, cukup dengar. Terkadang kejutan itulah yang paling berkesan. Kejutan? Kamu maksud iklan sabun di tengah lagu? Setidaknya, aku mempertemukan banyak orang dengan lagu yang mereka cintai, tanpa tahu judulnya sekalipun. Kadang, gak semua harus dipilih ya. Kadang, yang kamu butuhkan akan datang sendiri, asal kamu mau mendengar.